100. A continuacion, Smith Dorlas y Subway ta presenta Entrevista di dia pa awe. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo y nos invitado ya caba tin su thee di Smith Dorlas. Nos ta yama bon bini awe na señora Suzette Dumfries. Bon dia. Bon dia, meneer Cruz. Bon dia, Bon dia, señora. radio oyentenan. Bon dia, señora Suzette. Welkom den programa. Nos a conversa un tempo pasa. E ta un experto, bo ta un experto riba nation building, correcto? Correcto. Y nos a ripara tambe cu bo tabata envolvi cu diferente organisacion durante, den, durante cu bo ta aki hunto cu nos aki na Aruba desde cu bo a yega bek. Y con a bay? Awe nos ta papiando riba e tema aki, pero tambe Nos ta na kaminda pa selebrashon di Dia di Hende Muhé i komo hende muhé un eksperto riba e tema aki, kiko lo bo ke kompartí riba e partikularidat di hende muhé den trabou partisipando den komunidat? Ah, esei ta un tema hopi interesante. Mi ta kere ku lo ta interesante pa wak kon nos komo pais den e kuarenta añanan ku nos ta eksistí despues di Status Aparte a bai om ku e tema ei di hende muhé. Mi no sa si Meneer Cruz y radio oyentenan por corda prome di januari 1986 unda cu nos a baha e bandera di Antillas Hulandes y nos a hisa e bandera di Aruba. Entre e hisamento y bahamento ey e bandera di Aruba a wordo duna na dos persona. Un hende hòmber, simbólikamente ora e a wòrdu bisá ku e ta representá e generashon ku a lucha pa status aparte, i simbólikamente e bandera di Aruba a wòrdu duná na un jefrou ku ta ku yama Leslie Paris, i a wòrdu bisá e ora ei esaki simbólikamente ta pa representá e generashon ku ta bai sigui pa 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 kontinuá ku e lucha pa status aparte. Pakiko mi ta menshoná e parti aki? Pasobra mi ta kere ku ta interesante pa wak ku ounke e dia ei e entregamentu di e bandera ta algu simbóliko, ta interesante ku el a wòrdu duná na un hende hòmber pa representá e generashon bieu i na un hende muhé pa e generashon nobo. Paso kiko nos ta wak despues di e punto ei di status aparte, ku komo den e konteksto di kon nos a konstruí e pais aki den nation building, nos a bira un pais unda ku kasi, si mi no ta ekiboká, 80% di nos kerninstituten ta wòrdu liderá dor di hende muhé. Wow. Ku esaki nos a haña un posishon hopi úniko den Reino. Pasobra si bo wak kiko ta e kerninstitutonan ku mi ta papiando di dje, Sentrale Bank, hende muhé. E pilarnan, e pilar mas grandi ekonómiko ku nos tin ta turismo, ata, hende muhé, ahata, hende muhé. Hopi di e ministerionan di Aruba, Economische Zaken, Santa Rosa, Bevolking, dus Registro Civil, Algemene Rekenkamer y nos por sigui ta wordo guia door di hende muhé. Si bo wak e Orde van Advocaten na Aruba, 100% hende muhé. Si bo wak e cantidad di notarionan cu a nace na Aruba y cuanto di nan ta hende muhé, ta un hende homber so tin. Dus nos mi por sigui menciona diferente ehempel di con nos como pais sin bin cu ley, cambionan di ley, sin bin cu quota, sin bin cu strategianan di diversificacion y inclusion, con nos como pais a bira un pais unda cu liderazgo di hende muhe den mi padecer ta normalisa. Y hopi ehemplar pa tur otro pais. Ex, exemplar. Nos, nos ya caba tot a tin nos prome minister hende muhe. Algo cu den Reino ainda no a wordo, um, den, den, den na Hulanda, sorry, den Reino si, pero na Hulanda no a wordo um, Realisa ainda. realisa. Merca tampoco, tur e paisnan grandi tampoco. Y locual ta interesante ainda, dor cu bo ta toca e tema di hende muhe, ta cu nos no a hacié tampoco pa stel achter hende homber. Si bo papia ku hende hòmber kinan na Aruba, nan lo no bisa bo ku si nos no por bin dilanti, nos no ta logra pasobra ta tur kos ta hende muhé. Apsolutamente ku no. Ainda mas bunita ta Ku bo ta puntra bo mes, ok, pero si nos a hasié sin pone lei, sin pone tur tipo di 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 imponé ku mester wòrdu hasí, kon nos a logr'é? Nos a logr'é komo kultura. Ta no ta mester ta parti di nos kultura ku nos a logra esei. Dus pa mi. Influensiá tambe un poko pa nesesidat. Por ta. Por ta, pero ora bo tin ku puntra bo mes. I ku sakrifisio lo bai tambe. Klaro, klaro. Pero lokual ta interesante ta ku fuera di ta one happy island, nos ta one female island. Anto mi ta kere ku dia ocho di mart, lokual ami ta haña interesante ta pa nos selebrá tur e logronan ei ku nos tin komo pais. Nos no ta luchando solamente pa visibilidat i inklushon di hende muhé. Nos a yega hopi leu ku esei. Mi no ta bisa ku Tur kos a wòrdu lográ, no tin nada mas pa lucha p'e. Pero mi ta hopi proud komo nation builder, mi ta ekstremadamente proud ku mi ta bin di un pais i mi ta biba den un pais unda ku nos a normalisá partisipashon di hende muhé den diferente prosesonan ekonómiko, sosial, kultural. Papiando di esei. Mi ke duna un voorbeeld di kon e por ta den un otro pais. E ultimo dos añanan ma ma mi mi ta traha na Saudi Arabia. Saudi Arabia resientemente, por ta un sinku ocho aña pasá, a tuma e desishon ku hende muhé por partisipá den prosesonan ekonómiko. Ban pone hopi duidelijk, nan por kore outo, nan por traha, nan por bai studia, nan por biaha en ga so maar door. Kiko esei kier men ta ku promé ku e desishon ei pa dékadas, i pa no bisa siglos, pero pa dékadas, hende muhé ta ta gewoon na kas, ta ta bira mama, ta ta take care di kas, pero no ta ta partisipá den e prosesonan ei. Dus hopi di nan no ta tin kuentanan bankario. Hopi di nan no ta tin edukashon. Dus kiko bo ta haña ku dor di e desishon ei, ku awor hende muhé por partisipá den e prosesonan ei, nan mag di traha por ehèmpel, e pais mes mester a rediseñá su institutonan. Mi ta na bo un voorbeeld chikito, hende muhé ta traha, pero dor ku den pasado no ta tin esei no ta un un hecho, un un algo normal, no ta tin lei spesífiko di maternity leave, zwangerschapsverlof. Gewoon no ta e lei no ta ta eksistí, ni e konsepto ku un muhé mester wòrdu duná un tempu liber pa e no tra, pasobra esei no ta ta kon e pais ta funshoná. I lokual ta interesante pakiko mi ta menshoná esaki komo voorbeeld ta ku ora nos ta papia di nation building, nos ta papiando di kon un pais ta funshoná, kon un pais a diseñá su arkitektura institushonal, es desir, ki elemento i komponentenan ta eksistí den e pais pa e pais por funshoná. Bunita ta ku nos na e januari 1986 nos a kasi wòrdu forsá, nos tin opshon pa krea nos mesun institutonan. Es desir, ban pone nos ta bou di Centrale Bank di di Nederlandse Antillen per 1 januari nos no ta tin otro opshon ku bin ku nos mesun institutonan. Lokual bo ta wak ta ku e institutonan e ora ei a wòrdu diseñá, kreá, nan ta funshoná, pero nos a yega na un punto unda ku nos mester puntra si e diseño institushonal ei ainda ta apto pa lokual nos a bira awe. Falta un par di institutonan. E institutonan ku nos tin por funshoná riba e nivel adekuá pa lokual nos ekonomia, nos sosiedat, nos sistema di edukashon en ga so maar door tin mester. Esei ta kuestionnan hopi importante ku nos ta puntra nos mes komo nation builder. Nation building ta over di e diseño ei, bo ta diseñá e pais, bo ta duna kontenido na e diseño ei I bo ta duna ehekushon na e diseño ei ku den mente kon bo kier pa e pais funshoná optimalmente. Esei ta rekerí inzicht in ki tipo di pais bo kier bira. Bo mester pone un statement hopi kla pa bisa i esaki ta e pais ku nos kier ta. M'a biba hopi aña den Verenigde Arabische Emiraten, dus na Dubai spesifikamente. E statement mas grandi ku semper nan a bisa ta, We want to be a first rate society. First rate kier men kualkier sistema ku bo usa. Pa rank un pais e por ta un sistema ku a ku a wòrdu desaroyá na Zwitserland òf un ku a wòrdu desaroyá dor di United Nations òf dor di IMF. Nos kier sali number un no opstante kua sistema bo ta usa. Esei ta un statement hopi fuerte. Nos kier ta e mihor. E mihor den tur kos. Anto esei ke men di kalidat mester ta bon. Kantidat mester ta bon. Kon bo ta ehekutá mester ta bon. Bon i balansá. I balansá. Kon bo ta komuniká. Dus ta bon no solamente kier men, ah si, nos a tin un checklist, oke, nos a kumpli, nos a kumpli, nos a kumpli. No, ta wak tur e dimenshonnan di kiko un pais ta pa bisa nos ta akselerá den esaki si òf no. Unda mester bin transformashon? I unda mester bin evolushon. Anto pa mi, ya, komo nation builder, mi ta hopi entusiasmá over di unda nos ta komo pais awo despues di kuarenta aña di status aparte. Un logro bunita ku nos mag di selebrá ta e inklushon di hende muhé den prosesonan i mi ta kere dia ocho di mart nos tin hopi kos pa selebrá, pasobra nos a logra hopi ku den e den e den e tema ei. Ya, sigur. Awor papiando di e tema un tiki mas breed, menshonando nation building i diesocho di mart na kaminda, kuarenta aña Status Aparte, sinkuenta aña Himno i Bandera, Aruba awe ta un isla ku no a krese den tamaño. I algun dia pasá mi tabata tin kombersashon ku un oyente ku un siudadano ku ta bisa mi ku si mi ta na altura ku nos pa dia tin alrededor di 160 pa 170 mil hende riba e isla. Obviamente e ke men inkluyendo e bishitantenan, nos poblashon a krese ultimo tempu tambe inkluyendo personanan djafó ku a wòrdu legitimisá. Nos pobla nos tin un poblashon hopi grandi pa e tamaño di e isla. Kon bo ta mira esaki Awo pa futuro kon Aruba tin ku atendé ku un reto asina di e maneho di espasio? Aha, mi ta kere ku e punto di maneho di espasio ta hopi importante, pero djis ban bèk na e sifrasnan ku nos a menshoná. Mi no sa si ta 160 mil hende, mi ta kere ku ta 160 mil outo. Pasobra si mi wak e kantidat di. No, pa pa siman nos ta haya alrededor di un 20 mil turista pa dia. Mas o menos, si bo konte 20 mil turista pa siman. Si bo konte o mas, mi ta kere e ta mas, e tabata 20 mil, e ta por ta hopi mas. Ban pone ke por ta 25 pa 30 mil, ora bo koi 108 mil hende ku nos tabata, pasobra nos a sigui papia, 108 mil hende nan ta wòrdu senso a konta, pero despues a bini mas o menos un nuebe pa dies mil erbij, el a bira un 118 pa 120 mil. E ora bo por mira unda e persona ki ta yega. E por ta 150, e por ta 160 mil hende diario riba e isla. Ya. Mi ta kere ku lokual dos kos, pasobra e pregunta ta kon nos ta tackle esaki. Mi ta kere ku nos tin dos problema. Un problema ta inderdat ku e kantidat di hende ku ta bishita òf tambe ku ta biba akinan a bira mas grandi, pero e problema ainda mas grandi di esei ta ku hopi di e e presensia di nan ta konsentrá den e parti norteño di nos isla. Dus e problema ta ainda mas e konsentrashon di bishitante den e parti norteño i es desir no un ku falta un tiki di distribushon di e tráfiko di hende ku ta bin den otro partinan di Aruba òk. Mi ke ta hopi voorzichtig ku esaki. Mi no ta bisando ku turismo mester wòrdu ekspandé na otro partinan di Aruba. Esei no ta lokual mi ta bisando. Lokual mi ta bisando ta ku nos mester por identifiká e problema korektamente. Dus no laga nos simplemente bisa nos tin overturisme, nos tin tambe un konsentrashon, un overkonsentratie di turismo den un parti spesífiko di Aruba. E ora ei nos tin ku puntra nos mes komo pais kon nos por pasobra wak bo no ta bai stòp e fluho di turismo mañan. Esei ta bai ta algo gradual ku ta bai pasa dependiendo di ki strategianan nos ta bin kuné e gasoma dor. Esei ta number un. Dus e problema number un ta e overconcentratie ei, ya, i kon nos ta bai distribuí den henter e isla. E di dos punto ta, lokual no ta solamente e kapasidat di e isla, e problema mas grandi ta e falta di planifikashon rondom di nos kapasidat. Si bo wak. Ken nos kier bira? Pasobra esei ta un pregunta kardinal ku nos komo nation buildersnan semper ta puntra. Ki tipo di pais bo kier bira? Anto e ora bo ta tradusí eseinan kiko bo tin mester pa funshoná den un manera ku e resultado ei, e uitkomst ei di lokual bo ke bira ta aktualisá, ta realisá. E ora ei lokual ta importante ta ku nos mester kuminsá focus mas ariba planifikashon. Unda nos ta awe ta un resultado di e falta di planifikashon ei. Awor, laga nos ta hopi duidelijk, paso ora ku nos usa sierto palabranan tin bia hende ta interpret'é diferente. Dus ban papia kiko nos kier men ku planifikashon. Planifikashon kier men ku bo mester tuma un timeline, un tijdslijn i bisa oké, Unda nos ke ta aki sinku aña. Dus ya, tuurlijk bo ta bai papia di Aruba na binti kuarenta, binti sinkuenta ga soma dor, pero ban kibra esei den temporadanan di sinku aña por ta dies aña. Pa nos yega einan, kiko mester kambia òf ki desishon mester wòrdu tuma awe i ku kua impakto? Dus nos mester kuminsá pensa si mi sera un skol, òf si mi kambia e sistema edukashonal, òf si mi kambia e sistema di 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 kuido médiko, kiko ta e impakto i kon esei ta kontribuí na e uitkomst ku mi kier den sinku, dies, binti, 30 aña. Ami semper ta bisa ku tin un pregunta, un pregunta hopi importante ku por yuda nos komo pais kolektivamente disidí kiko nos rumbo mester ta. I e pregunta ku ami komo nation builder ta kere ta bira kardinal ta, si nos ta one happy island, kon happiness ta ziet eruit aki sinku, aki 20, aki 30 aña? Pa nos nietonan, ku mañan ta esunnan ku ta bai biba riba e isla aki, kon e happiness ta ziet eruit? Es desir, ban tradusí esei na kalidat di edukashon. Unda nos a yega? Nos universidat, kiko e ta produsiendo? E ta produsiendo mas abogado òf nos a diversifiká i tin mas fakuldatnan ku nos por tin ménos dependensia ariba kènis di afó? Pasobra nos komo pais por bisa, por ehèmpel, nos kier bira e destinashon number un den mundo pa turismo. Òf nos por bisa, nos kier bira kompletamente independiente di fossil fuel, ya, kompletamente sostenibel. Perfekto. Pero nos a krea institutonan ku por krea, dus deliver e hendenan ku lo por traha den e futuro ei ku nos ta envision. Preguntanan asina, ami ta kere ku e pregunta ei, si ami por sinti kolektivamente nos komo pueblo bisa, pa mi happiness ziet eruit zo. Kuido médiko ta di tal kalidat, edukashon ta di tal forma, e abilidat di spaar, invertí ta di tal forma. Dus tur e aspektonan, ante ora ei nos tin un bista di kiko e uitkomst ta, ken nos kier bira aki 20, 30 aña i bai puntra nos mes ki desishonnan mester tuma awe i ku kua impakto i den ki tempo, tempo, tempo di, dus ki tijdspan nos tin ku hasi. Sei pa mi, mi ta kere ta un pregunta hopi importante. E ora nos por kuminsá papia tambe over di kapasidat i planifiká pa esei. Aki rato nos ta bek ku Suzette Dumfries. Aki rato nos tin uh, kombersashon ta bayendo hopi interesante. By the way, aki rato nos ta papia tokante San Nicolas, paso nos a komprende ku bo tin un, un sentimiento masha spesial pa San Nicolas. Masha spesial mes. Aki rato nos ta papia kiko Suzette ta pensa pa San Nicolas. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te exotico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di. nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Old school security awareness training doesn't hack it anymore. Today, your employees are frequently exposed to sophisticated phishing and ransomware attacks. That is why ITP Caribbean has partnered up with KnowBe4, the best organization in security awareness in the world. With the KnowBe4 platform and our local approach, we have created a program that takes your organization to a whole new level of security awareness. For more information, contact ITP Caribbean by phone at 582 4492 or go to our website itpcaribbean.com. ITP Caribbean, bleep bleep without the blah blah. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Mi tambe ta sin trabou, mi tin tur mi papelnan y mi kier traha. Ami ta buscando hende, mi tin oportunidad pa trabou. No pensa mas. Sea bo ta buscando un trabou of bo ta ofrece oportunidadnan pa trabou, bishita careerportalaruba.com. Aki compania y institucionnan cu mester di trahadó por ofresé nan vakaturanan ku deskripshon di kualifikashon. Tur persona ku ta buskando trabou por bishitá careerportalaruba dòt kòm pa rondia e empleo ku nan ta sinti nan mes kualifiká p'e. I mester paga? No, tur servisio ta kompletamente grátis. Bishitá awe mes Career Portal Aruba i konektá ku bo futuro. Awe nos ta conversando cu señora Suzette Dumfries, experto riba Nation Building, hunto cu nos y nos ta papiando tiki tambe ariba e tema di hende muhe. Djadomingo awo ta e Dia Internacional di Hende Muhe, ya caba el a duna su reconocimiento pa e hende muhe aki na Aruba y tur e logronan cu tabata tin pa cu hende muhe den comunidad ta trabao trahando den liderazgo. Pero awor aki nos ta bai un tiki riba San Nicolas. Recientemente, tres di februari recien a sosode algo cu na Venezuela. I esei tin su impakto ariba e aspekto ku derepente e industria petrolero i di gas atrobe ta bira interesante, algo ku a marka historia di San Nicolas i su komunidat. Den momentonan aki San Nicolas Business Association a pidi gobièrnu primi brek un rato i ariba otro desaroyonan pa duna un chèns na e oportunidat ainda pa e industria petrolero. Of gas y den un otro forma mas moderno, inova y no manera tabata antes si. Kico bo persona ta pensa riba e situacion actual caminda San Nicolas ta eynan, un ciudad cu pa hopi aña no a conoce desaroyo, awor aki tin un hotel cu a bini na Cerro Colorado y awor aki e aspecto petrolero, industria atrobe ta na horizonte. Como nation builder kico bo ta mira pa San Nicolas? Ok. Ami komo nation builder ta hasi un split entre dos kos. Un kos ta e industria di refineria i e otro kos ta e infrastruktura ku nos tin. Nos tin un tereno i riba e tereno tin un haven ku Ku m'a komprondé, mi no ta un eksperto, mi ta mi ke ta hopi duidelijk den esei, mi no ta un eksperto den e e e parti di petroleo, infrastruktura di petroleo, dus refineria i havens, no. Pero komo ekonomista i komo nation builder mi por wak ku nos tin un infrastruktura hopi grandi i Un ku dje ku mehornan hopi den pot Karibe. sí, ku hopi potensial. Anto lokual mi ta wak ta un hele goeie haven i un tereno basta grandi ku por host, ku por ta anfitrion di e industria di refineria. Komo nation builder mi ta kere ku lokual ta importante ta ku nos mester puntra nos mes e pregunta promé, kiko ta realmente e infrastruktura ku nos tin i kiko ta e utilidat mas mihó pa ku e futuro di nos ekonomia pa Aruba? Kiko esei kier men? Si mi wak e infrastruktura mi ta bisa hey nos tin un hele goeie haven. Es desir nos tin un punto unda ku nos por sirbi komo un hub logístiko òf un hub di distribushon. E di dos pregunta e ora ei ta bai bira, pero un hub logístiko i di distribushon di kiko? Anto den e di dos parti e pregunta mester ta kua modelo ekonómiko ta mas útil pa nos pa eksplorá. Anto den esei nos por eksplorá refineria, pasobra e ta un industria, nos por eksplorá tambe otro opshonnan. Kiko ta importante den esaki? Pakiko mi ta mas split industria ku infrastruktura? Pasobra nos mes no mester overlook e fact ku añasnan a pasa tanto na Venezuela komo na Aruba unda ku e infrastruktura ku por a karga un industria di refineria no a wòrdu kuidá. Si bo wak bon kiko ta pasando na Venezuela ta ku hopi kompania di refineria di Merka mes no a bula bisa hey ban Venezuela. E proseso ei di nan pa bai i bisa hey nos ta bai revivá e industria aki pasobra e infrastruktura t'ei, e proseso ei e ta kanando basta slow. Pakiko? Pasobra den bários añasnan unda ku ta tin liderazgo diferente na Venezuela e infrastruktura no a wòrdu mantené. E ora ei pregunta ta bai bira ki invershon, ki nivel di invershon nos mester por nos mester por hasi pa por revivá e industria ei. Ya, dus nos ta pone e plaka den e infrastruktura i nos ta revivá e industria ku nos ke pone einan. Awor, mi tin mi opinion komo nation builder i mi tin mi opinion komo rubiano. Komo rubiano mi ta bisa lo siguiente, Nos a desaroyá a base di lokual bo ta yama host economies. Nos mes a duna tereno, pero pa hopi aña e infrastruktura, e ownership di esei no tabata den nos man. Es desir ku nos tabata anfitrion di e industria di refineria. Nos a host e. Meskos ku nos nos turismo. Nos no ta doño di e airlinesnan, nos no ta doño di e brand Hilton, Marriott, bo sa e hotelnan, e gasomador, tur e komponentenan ku ta hasi ku nos tin un sektor turístiko, right? Zeker men ku nos ta letterlijk funshonando, eksistiendo ariba e strategia di ta anfitrion di diferente industrianan. Kiko nos ta wak i kiko nos por siña di esei? Na momento ku tin un tenshon geopolítiko òf tin un problema, wak kon lihé nos ta afektá. Dus komo rubiano, ami lo kier wak nos move na un situashon unda ku nos ta papia mas di kon nos mes por bira e parti produktivo di un ekonomia i no ta un host economy mas. Mi ke ta hopi duidelijk pa tur hende komprondé, pasobra por ta e palabra host economy ta un tiki, no ta un kos ku tur hende bai komprondé mes ora. E zeta, e petroleo ku ta bin Aruba pa nos refiná, no ta di nos. Dus nos letterlijk ta anfitrion di un industria pa tuma produkto ku a wòrdu ekstraé di un otro pais, hib'é nos pais, refiné i sak'é bèk. Dus nos ta letterlijk fasilitá un proseso. Mañan ku tin algu den henter e proseso ei, ku un sanction bin òf manera nos ta wak na Venezuela, E proseso ta keda bashí. Nos no por sigui krea mas host economies unda ku nos no ta esun ku ta produsí. Nos tin rekurso pa. I ku ta doño. Produsí no ta solamente a base di rekurso. Ya, mi pregunta ta, Yori, nos tin alternativanan? Ku rekurso ku por remplasá tipo di ku ta ku tin un efekto tòg ri bon ariba bo GDP? Sí. Sufisiente? No, sí. Pero mi ta kere ku um, a, bo sa kiko ami no ta gusta hasi komo ekonomista? Ta bisa nos nos mester hasi tal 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 kos. No. Un kos ku ta importante ta ku mester bin un desishon kolektivo ariba kiko ta nos rumbo, unda nos kier bai komo pais. Pakiko mi ta kontest'é na e forma aki? Ta hopi fásil semper pa referí na pasado i na kiko nos sa ta traha. Nos sa ku refineria ta traha, pasobra nos a pasa den pa sesenta aña, nos ta comfortable kuné, nos por wak visibelmente ku tin un refineria einan. Dus lógis ku nos ta bisa refineria. Nos sa ku turismo ta traha, right? Pero e rekursonan ku nos tin pa por karga i ta anfitrion di e ekonomianan ei ta rekursonan humano. Laga nos no underestimate e balor di ken nos ta komo hende, komo rubiano. Pasobra paisnan manera Singapore no a bira grandi dor di industria, pero dor di nan rekursonan humano, kon nan a planifiká pa esei i kon nan a zet nan in pa ta parti di nan mesun prosesonan sosial, kultural, ekonómiko en ga zo maar door. Paisnan manera Dubai, idem dito. E ser humano ta ta sentral na esei. Mi no sa si Mary Cruz ta kòrda pa pa keda duna voorbeeld pa hende komprondé, ora ku President Bush, George W. Bush tabata na mando, el a bin ku un programa No One Left Behind. Hende, tur hende mester por partisipá, tur hende mester tin akseso, oportunidat na e posibilidatnan ku Merka ta ofresé. Ora ku Obama a bin, Obama spesífikamente a bin ku un programa di STEM pa motivá hende pa studia den e ramonan ei. I ku e dos voorbeeldnan aki, plus Singapore plus Dubai, lokual mi kier bisa ta tur kuater ta paisnan hopi grandi, estadonan ku ta stabil ku ya we all look up to. Tur e enfoke ta ariba e hende. Dus nos mester puntra nos mes komo pais kon nos ta bai desaroyá e rubiano pa e ta doño di e futuro di Aruba. Es desir, e por partisipá den e futuro ku nos ta kreando. Nos no por kuminsá papia over di rekurso kiko koko sin bisa, aha, pero kon nos ta bai prepará nos mesun hendenan pa ta parti di e futuro ei. Nos no por bai papia over di nos ke bira un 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 lugá di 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 kapital di arte di Aruba di mundo. Oke perfekto, pero kon nos sistemanan edukashonal, kon nos sistemanan di finansiá e edukashon ei ta bai perkurá pa aki un par di aña unda ora ku nos ta e kapital ei ta nos mes un hendenan ta parti di esei. Dus mi ta kontest'é manera rubiano. Nos mester pone énfasis ariba ken nos kier bira, kua kiko e rumbo lo ta, den ki direkshon nos kier bai, i number tres, kon nos ta bai perkurá pa nos mes un hendenan ta parti di e futuro ei. Esei ta e kontesta ku mi ta bai duna bo. Ya. I pa San Nicolas bo ta mira otro opshonnan tambe? Absolutamente. Mi ke ta duidelijk si mi no ta kontra di habrimento di refineria, pero mi ta kontra di tuma e desishon ei simplemente pasobra esei ta lokual nos sa ku por pa San Nicolas, sin ku nos a eksplorá si tin otro posibilidatnan usando infrastruktura i usando e rekursonan humano ku nos tin. Nos mester por tin e e kurashi pa bisa. Puntra e pregunta, Kua modelo ekonómiko lo ta mas útil pa e futuro ku nos kier krea? Ya. Nos ta bai awor na preguntanan di komunidat ku ta bastante. Mi a kuminsá haya un kantidat di Wow. Aldrich tremendo programa. Compliment na bo persona. Danki. Dakota tur dia. Dakota den sintonia Mi di no ta di Dakota, hopi sorry. Ah, si? Mi ta Ah, bo- gewoon Dumfries di Playa. Mi no ta di Dakota mes. Ok. Bo ta famia di Dumfries hungando futbol awor aki pa Inter. Denzel? Sí, su tata ta mi primo. Ah, sí, su tata ta bo primo, Denzel. Wel, pabien di dje, tremendo. Danki, danki. Sí. Bon dia Aldrich, Aruba mester tin un Nation Builders Organization di expertonan cu nan tin cu acorda proyectonan prome cu gobierno tuma decisionnan. Suzette ta un di expertonan aki. Danki. E trabou ku mi ta hasi literalmente rond di mundo ta traha ku gobiernonan. Mi a traha ku Bill Clinton, mi a traha ku president Obama, mi a traha ku e sheik di Dubai, e sheik di Qatar, Sheik Abdullah. Dus semper mi ta traha ku lidernan di paisnan i paso un nation builder, letterlijk na Merka bo por yama un presidential advisor en so on, nos ta traha hunto ku nan pa tuma desishonnan konkreto pa ku kiko e bouwplan, e plan di konstrukshon di e pais mester bira. Kiko tin biaha nos ta haña falta di dje, ami ta haña falta di dje na Aruba. Nos ta eligí gobernantenan i una bes ku nan drenta òf bira minister òf bira parlamentario, no tin brug mas entre nan i nos komo pueblo. Dus nos no tin, manera bo tin na Hulanda, burgerberaad, burgerdialogen, pa den e tempo ku nan tei, ainda nan tin un link ku pueblo pa por bisa, pa por sa kiko ta what's playing. Come i bebe tur dia den komunidat, e Nos no nesesidatnan. tin esei. Esei ta esei ta number un. Number dos, jammer genoeg, wak, hopi di nos gobernantenan i na Aruba nos tur ta eduká. Pero laga nos ta hopi duidelijk, e universidat ku nos tin na Aruba òf esnan ku nos tin na Hulanda ta prepará nos pa traha den sistema. Dus kiko mi ke men? Bo por ta un fiskal jurist, un fiskalista i e edukashon na Hulanda, na Aruba ta prepará bo pa traha den e sistema fiskal ku ta basá ariba sistema di Hulanda. Si bo por ta un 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 dòkter, e ta siña bo kon pa traha den e sistema di kuido médiko, lokual nos no tin. Ta hendenan, of nos masha tiki nos tin, ta hendenan ku por no solamente traha den e sistemanan, pero tambe krea, transformá, kambia e sistemanan. E parti ei di e abilidat pa krea sistemanan en bes di simplemente traha den nan, ta e kos di mas importante ku nos tin mester pa nos gobernantenan. Anto einan ta unda nation building ta bin siña nan e e vaardigheid di pensa den sistema i tradusí esei den kiko e plan di konstrukshon di e pais mester ta. Ami mes ta run un kompania i mi a habri e kompania kinan na Aruba tambe. Ku tin e ambishon i ku ta bai introdusí no solamente nation building na Aruba pero tambe bin ku un programa di sertifikashon pa asina nos por krea mas nation builders na Aruba. Esei ta definitely mi ambishon. Bo a menshoná un punto i mi a yega tendé di mas eksperto ku a bisa bèrdat. Ora ku e polítiko na Aruba bira minister Mas bien e ta deskonektá ku e nesesidatnan di komunidat i e no sa mas e timeline di day to day kiko ta e issue. Nan ben yega tende fe otro tambe. Ya, e kos ta hopi importante pasobra nesesidatnan sosial no ta kos ku ta fiho. Ya, nan ta keda krese. Nos tin ku wak. E keda kambia. Nan ta keda kambia. Pakiko? Pasobra nos ekonomia tin impakto riba diferente nivel. No solamente ku hendenan di afó ta bin biba akinan. Pero esei ta impaktá tambe kantidat di studiantenan na skol. E ta impaktá tambe e kantidat di ambulans ku bo mester tin den un pais. Kosnan ku por ta bo no ta sinta pensa tur dia. Trahadó ku bo mester na departamentonan. Tur esei. Dus e ta ègt algu ku ta multidimensional. Ya. Otro pregunta, comentario, Bon dia Aldrich, por tabatin hopi planificacion y tur sorto di rapport pa Aruba, pero mayoria a wordo warda den lachi pasobra interes politico a semper bay prome, Aruba a wordo literalmente prostitui. E resultado nos ta wak awe. Ya. Ami lo usa un palabra diferente, pero mi ta comprende e sentimiento y mi no ta, mi no ta oneens. Locual nos como nation builders ora nos traha cu gobiernonan ta haci, nos ta crea e bouwplan ey pa e pais. Una bes cu nos haci e analisis nos ta bisa ok, esaki ta bo plan di construccion, nos ta pone den tanto añas pa bo. Pero e parti mas importante e ta ku nos ta tuma e bouwplan i nos ta veranker e, nos ta ankr'é den lei. E ora ei kiko ta pasa? No opstante kua gobièrnu bin, Esei ta e plan di konstrukshon. Ta meskos ku ora bo ta trahando un kas, bo tin bo plan tur kos ta, bo tin bo bouwvergunning tur kos, pero bo tarea e ora ei komo gobièrnu, persona ku ta bai biba den e kas ta simplemente bo por disidí esaki ta bira e koló. Ah no, laga mi bai bèk na pueblo i puntra si e muraya ku nos a pone riba e mapa aki en bes di dos meter nan kere tres meter. Ya? Dus e ora ei e e desishon nashonal, dus e konstrukshon, e plan di konstrukshon nashonal. I e plan di maneho di gobièrnu. Sí, a wòrdu disidí, el a wòrdu ankrá den lei i e tarea di gobièrnu ta pa ehekut'é, dus duna kontenido na dje i pa ehekut'é a base di lokual e pueblo a disidí i Unda ku mester bin kambionan den e plan di konstrukshon ei, bai bèk na nos institutonan, bai bèk na nos pueblo i puntra, anto pasa e an. E parti di ankr'é den lei, dus e parti di konsultá ku pueblo, bin ku e vishon kolektivo, tradusí esei den un plan di konstrukshon, dus un bouwplan, un nation building framework ku ta ankrá den lei, e parti ei nos falta kinan na Aruba. Ta karesé di dje. Otro comentario, Aldrich, great interview. I like the view of time planning. It gives the view of where you are and where you want to be in the next 5 to 10 or 15 years. Of course, taking it into consideration the margin of error. My problem is how to deal with the conflicting political views that interfere or obstruct realization of time planning. Manera bo a caba di menciona. Aha. Manera mi a caba di menciona. Dus e persona ta bisa e problema ta e e conflicting political views y ora gobierno cambia na Aruba tin cosnan cu ta pega cu no ta tin no con Sí, no pero tur pero no ta conoce continuidad. Pero laga nos ta duidelijk tambe no, pas pa pa nos ta hopi clear riba e punto aki. Gobiernonan ta bin y na Aruba nos tin un pattern unda cu e gobiernonan ta pensa den ciclonan di cuater aña. Kico mi por haci den e cuater añanan? Saca potret, esaki ta ta mi proyecto. Ya? Si bo wak tur, tur partido, letterlijk tur, no dos so, Ah, sí. letterlijk tur. Un cultura di el a kico, bira. di, di kico nos ta papia? Esei ta mi proyecto, esei ta ta mi idea. Ami a bin cu esei, ami a cumins'é. People, ta pa Aruba bo ta haciendo e. Nos tin cu madurá i no solamente pensa den siklonan di kuater aña. Pasobra kiko nos ta hasiendo? Hopi biaha nos ta bin ku beleid en bes di bin ku lei. Ta dos kos diferente. Bo ta tuma un desishon, anto bo bin ku e maneho p'e, pero una bes e siguiente gobièrnu bin, e ta kambia e maneho. E ta bisa no, ami ta bai hasi di tal forma. Pero ku si nos kuminsá ankra kos den lei, number un, i institushonalis'é, E ora ei nos ta papiando di algo completamente diferente. Na, laga mi duna un voorbeeld di institucionalisacion pa hende comprende. Decision a wordo tuma cu adultonan mayor ta importante y, y mester enfoca riba nan. Dus nos a bin cu un ministerio pa esey. Esey ta algo concreto, ancra, institucionalisa. Dus e siguiente gobierno cu bin mester sigui cu esey. Ya? E, e no ta gewoon un beleid pa bisa, oké, mi ta pone den kashi. E otro kos ta ku nos tin um, hopi um, enfok, em, nos ta enfoká hopi ora nos drenta gobièrnu komo pais riba, oké, ban analisá e situashon. Kuantu biaha, kuantu rapòrt mester bin pa bo sa ku bo tin un problema? E problema mester wòrdu definí konkretamente. P'esei mi a duna e voorbeeld di e overtoerisme. Nos no solamente tin e problema ei, nos tin e problema tambe di overconcentracion den un area di Aruba, unda cu einan e capacidad pa carga e cantidad di turista einan na e parti ei, nos no tene. Pero ban haci un analisis e ora ei di con nos por redistribui e volumen ei. Ya? Dus e tipo di preguntanan ei, e tipo di forma di pensa ei, ta hopi importante. Nos mester kuminsá pensa, anto esei ta lokual mi ke logra ku mi kompania tambe kinan, ku mi instituto eigenlijk mi tin ku bisa, ta pa introdusí e idea di thinking in systems, systems thinking. Dus pensa den procesonan, den den componentenan di un ecosistema y con e sistema ey mester funciona pa e produci resultadonan cu ta contribui na e futuro cu nos kier. Ami lo cuminsa por ehempel cu rediseña cierto di nos institutonan educacional. Si bo wak bon nos ta tin un universiteit como instituto y el a produci hopi hurista. Pero awokinan bo ta wak ku komo gobièrnu kasi 80% ta hurista. No ku pasobra nan a bai Universiteit di Aruba, pero mi ta bisa ku hopi focus a bai riba esei. Nos mester pensa kiko nos ke den futuro i kambia nos sistemanan edukashonal. Wel, Suzette, tempo a kaba ku nos i nos desea di por a kombersá mas ku bo. Nos lo bai hasi esei. Te ki dia bo ta na Aruba? No, mi ta kinan tin guera na Middle Oosten, dus ami no ta bai move. Ami ta safe kinan. Sí, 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 ok. Nos, no, mi, mi, mi por sigurá um, ku pa nos no perde e momentum, nos lo desea di kombersá ku bo aki dos siman un bia mas. E hopi bon, paso, Ok. i nos lo toka San Nicolas, paso nos no a toke awe. Ok. Masha, masha danki. Nos ke desea bo un felis dia di hende muhé djadumingu awo. Hopi danki. I um, hopi sukses ku bo trabou i spera ku bo kompania por eh, komo Rubiano integrá i hasi un impakto den loke ta maneho i futuro di Aruba. Hopi danki. Mi esei tambe ta mi deseo. Tabata um, ekonomista Suzette Dumfries huntu ku nos awe eksperto riba nation building den entrevista di dia. It's 100.